Салем, салем, достар, қалайсыздар, неше жатсыздар. Бүгін бізде челлендж. Короче, бүгін біз мамаға пранк жасайтын боламыз. Барлығын төгіп, шашып жасаймыз. Қазір барлығы ұйықтаватыр, қазір маманы оятамыз. Кеттік, достар, мына жаққа жасаймыз. Мен прям қорқып тұрмын. Ой, жай жоқ қой. Байқамай төгіп жүрдім ғой. Неме ерте тұрып алғансың? Ұйқылы ояу. Қуасың ба мені? Нау не? Ой, ұйқылы ояу, төгіп жүрдім сізге апарамын деп. Шындығы ғой, тишин алу тез. Қуасың ба, неше ол саған? Давай тишин алу, нағыз қуасын өшін қандай өткізді. Қуасың ба, Қазенді шай дайында қойдым. Қазені осыны, короче, істіп тұрамыз да, істіп қойымыз да. Сынақ істіп қойып тұрамыз. Мама, короче, қаз келі атыр. Отырдыңыз, а? Құрдым, конечно, ойаттым ғой сен мен. Не, видео ма? Қартты или бейті жай видео ма? Жоқ қо. Е, басталасын. Пысқыл не шай дайында қойғансың? Ой, жай. Ха? Оң аяғымын тұрдым, өте түс көрдім ба мен туралы аяғышты. Әшін де түс кейін ұйықтап жүрдім ба? Отырдың сен? Маладыс, не? Сәртіққа жұмыртқа бірдеңге дайындамайсың. Жоқ, әлі отырсай, қойып берейін. Жұмыртқа қатшу, давай. Дәкін сен күтсейші мен. Достар, қазір мамаға жұмысына барып беремін. Менен жасты бірақ Құстап қоғырай майымды құйдың ба? Е? Асын ақырында атып көрсе? Ес маңын құстап түңгіште ұйықтан. Сен де түңгіште ұйықтан ажарсын құдай біледі. Жоқ енді оны екіземді ұйықтан? Қоя ғой, Жамина. Шын айтам? Білем ғой екен тарс көрсет түнде жүргенен. Асын ақырында атып қаздың жұмыртқамды күйдіресің сен. Беретін чайыңды дұрыстап берсе. Ол, еші ол білесі ба? Короче, бәлесе, я? Менің де нағын етті соңын. Короче, еші келем да, я? Еші, келе жатам, еші, келеп тамаған біреуін. Прямо оны. Ей, анауын, неше басым істі ба? Амина! Амин, мәрі айтып жатам. Ей, мәрі қасы, ол етті сіз ғой, я? Амин, мәрі тақты, мәрі айтып жатам. Қуасың ба, сен не істеп тұрсың, Амина? Өзіңіз қо әңгімеге тартып берді. Әңгімеге тартып дегенің қалай кетті? Ана сол анаразығымен сүрт бұл ана күйді бұл ана жұмыртқан асын ақырында тұсай. Бұл өзіңіз кісірім алғайсыздар. Амина, қолмас сен ғой енді шайға шақырған таңаттай. Өшіз бәрін бұлғадың ғой, Амина. Не болған саған? Ол үшін, Амина, бірақ жұмыртқа жетін болдың ба? Бірақ жұмыртқа жетін болдың ба? Бір жұмыртқамды жардың ба? Юка бейсал. Ой, таңат бе, өте пысықсыны жүрген ғасай. Оға бес бі, кәусер болса күтпен үшетін әні. Екен. Мен жүрне кейдіп тұтанысын. Өйсі ғой? Еші бірақ жұмыртқа жетін болдың. Ай, менің дочым бар ғой. Немен түсірбасын ғылып бастадың ба? Ясо. Күшті істепсің е, бірақ. Кетті мен жоғын ағай. Жай ғой! Қыз күшті жай ғой берейін. Ашыла ғой күш. Мүм, дәмді ғой бе. Күшті ма? Ясо. Әмін, ә? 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 Әмін, ә?
Әне ғана орамалды, алшана жерсін, не істеп отсын сен, бүйтіп мені күткені орсын, алшана орамал. Көкші, аларын бәрін ойататын болды қой. Эй, туалетінің бумагыдан нең бір, әне ғана кір орамалмен сүртшіна жерді. Бәрісіне шайыңыз. Кен шығар мен, анан, ішпем, Амина. Еші, сұп-сұп, қана шайым. Ыстық қо. Сұрып қалатып, не істеп тұрсын, Амина. Бүйтіп күтпей қорсы мен бүткір үйдеулі бәрін өйтті ғой. Өзім таң атпай күшті завтрак үшін. Сіз садыңыз енді. Еші мен үгідіріп қоясың ба? Бүйткен пранкын құрсын бәрін төгіп шасып, сындырып, шағып, есті шығардың ғой. Пранк емес ол. Настроен бәрін құртып. Айтайын деген мен жасалғызды. Ана жаққа лақтырды ан Эй, Амина, қорқпайды стиральныйға жұрамыз. Есімді шығармай, да? Үшпейм, үшпейм андай чайымды. Оғасын ба, қаусаған, кірі тұғылған. Кет бар, үшпейм. Түрлесін, Амина. Амина! Мен жей салайын. Мен қазір мен нан жей салайын, е. Басын істемейін ба? Мен не шықылдатып? Тұқма мен нан жей салайын. Мама жей салайыншы. Мама енді жей салайыншы. Мама, нам нравится, но мы зондаем, ведь хорошо.
Илюшка, сондай берет маған. Қылмашы. Бұны сондай берет. Кешке ана пранк қой. Жоқ, намарсаңыз сондай берет маған. Сәлем етсе. Ашы, үндемейді бір нәрсе десем, кімсіз десем, ашы, үндемейді. Бекто. Гониш та? О, нанғарасаңыз түрмейді. Кішкентай болғанды. Кечік қой машинан қайдан еріп тұрсын. Жоқ, нанғарасаңыз мұны. Ләуалағыла? Абыма, ваше. Аха? Кетчем там. Все, пранк не удался. Короче, мен бір пранк таптым. Короче, бір нәрсеге құладам да, на орындықта құладам. Мен соның қасына жатам, деп талқалам. Давайте. Отпен ойна көрсін. Аны столықта сындырайын дедің ба енді? Қыз, түр, Амина, қолмаш ба, нервің ма тегі. Жаң, егер бірден кетеп тұрмады. Нені жындырмайсын. Тұрмалым дескі, оқтамен ұрап че жина комтанды. Мау, нені барда көватан, жина давай. Жұлдың ба? Заставық, өздеріңіз көргендей, бірақ, ұмындалыз ә.